Evine basıp kirdiler, Ukraina bayrağını ve vatanperver şeylerini tutıp aldılar. İşğal etilgen Qırımda işğalciler yerli faal pensioner Oleg Prıhodkonıñ evinde tintüv keçirdi. Erkek yarımadada terror eylemlerine azırlıq körmesinen esassız qabaatlanıldı. Mahkeme onı 2 ayğa tevqif etti. Qırım Muhtar Cumhuriyeti prokuraturası Oleg Prıhodkonıñ qanunsız yaqalanılması sebebinden cinayet davasını açtı. İşğal etilgen Qırım ve Ukraina bayrağı. Bu Qırım. Aqiqat jurnalistleriniñ videosı. Daa yaqında olar işğal akimiyetinden qorqmağan ve bunı açıqça bildirgen Qırım sakini aqqında levha çıqarğan edi. Tamam bu sebepten onıñ evine Federal telükesizlik hızmeti hadimleri kelgen edi. Всякие были. И жовто-блакитний, червоно-чорний. Türlü şeritler edi: sarı, mavı tüslü, qırmızı, qara, Ukrainağa şan-şüret dep yazılğan, Ukraina er şeyden qıymetli yazılğanlar edi. Birinci ziyaret soñki olmadı. Oktâbrniñ 10-ında faalniñ evine tintüv keçirildi. Deyler, sanki patlayıcı maddeni taptılar ve bu sebepten taqiqat tevqifhanesine alıp kettiler. Со слов Олега Аркадьевича. Oleg Arkadyeviçniñ aytqanına köre, bu şeylerni oña bir kimse taşladı. Yani bu tedbir advokatsız olğanını isbatlay. Bu onıñ taqip etmesiniñ soñu. Evinde endi bir qaç kere tintüvler keçirildi. Bu faal olğanı, Ukraina tarafdarı olğanı içün. İşğal akimiyetiniñ taqiqatçıları Oleg Prihodko Saq şeer memuriyetiniñ binasını patlatacaq ola edi dep bildireler. Bu kibi qabaatlav terror eylemine azırlıq, Qırımda faallerge basqı etüvniñ adiy bir sheması. Oleg Sentsov da bu maddege köre qabaatlanıla edi. Çoqusılar aytqan şeyler olmaqta, Putin istegen zaman, istegen qadar Qırımda reineler ala bile. Bugün daa bir siyasiy mabüske ziyade oldı. Крыму оккупованном. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda mahkemeler yoq. Olar Federal telükesizlik hızmeti bergen qararlarnı ilân ete. Şunıñ içün devamlı küreşke azır olayıq. Endi ise Oleg Prihodko oğrunda. O, şimdi apiste olğan 100 siyasiy mabüsten biridir. Oleg Prihodkonen beraber ömür arqadaşı Lübov Prihodko da yaqalandı. Amma qadınnı biraz soñra yiberdiler. Faalni ise 2 ayğa tevqif ettiler. İmran Useinov, Darya Bezrodnaya, UATV.